Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, nej puas nyiam txog txoj kev los mus khwv nyiaj nyob rau hauv online, nyiaj yuav nyiaj, nyiaj sib pauv nyiaj? Ntawm no nws yog ib qho yooj yim kawg yog tias yus nkag siab, yog yus tsis nkag siab no nws yeej nyuaj thiab. Nws kuj zoo dua yog yus ua tau, yus nyiam tiag tiag yus ua tau nws kuj zoo dua kev ua laj ua kam. Li niaj hnub no sawv daws ua laj ua kam es tsis khoom tag nrho ntawd. Qhov no yog tias yus muaj me ntsis peev thiab yus ho txawj ntse me ntsis no ces yus siv hlwb me ntsis no ces yus kuj tau zoo thiab. Xws li qhov nej pom tam sim no dhia yog ntawm no, tus lej nyob rau puag saum toj puag saum no nws tau yog, tus lej saum no yog tus uas yus tau, tus yus tau uas kam lais kiag lawm, ho cov nyob hauv no nws yog nyob ntawm sab xis hauv qab no xiav xiav nej pom dhia no ces nws yog tus lej uas nej tab tom tau ntawm ib yam uas nej yuav ntawd. Nyob rau hauv no kuv yuav yog nyiaj Amelikas thiab nyiaj Nyij Pooj, nyiaj Canada, nyiaj Nyij Pooj, nyiaj Australia thiab nyiaj Nyij Pooj. Ces tam sim no kuv siv ib qho twg kuv yuav, ib qho twg kuv muab yog 51 xees, ib nrab ntawm 1 dollar coj mus yuav xwb, tab sis kuv twb tau li qhov tau nej pom sab tom no lawm. Ces qhov no nws yog qhov uas yus tau los ntawm txoj kev nyiaj sib pauv nyiaj, nyiaj sib yuav nyiaj qhov no. Ces nws yeej zoo thiab zoo dua yus nyob dawb. Tej thaum yog tias yus ua tau zoo zoo nws kuj tseem zoo tshaj yus ua laj ua kam thiab. Es nws qhov yuav tau ntau tau tsawg nws nyob ntawm yus txawj ua thiab yus ho txawj yuav thiab. Yus yuav ntau ces tau ntau, yuav tsawg tau tsawg xwb. Tab sis thaum no yus tsis paub yus yuav tsawg tsawg li no xwb, phwj kom yus tsis txhob poob peev. Ces qhov no nws yeej yog ib qho zoo lawm thiab nws kheev zog yus nyob dawb, kheev zog yus ua tej hauj lwm tham mab das. Ces qhov no kuv nyuam qhuav yuav tej zaum heev lawm tsuas tau li 10 nas this no xwb kuv twb tau, twb yuav txog 200 no dua thiab nws nqis nqis mus nqis los li. Ces kuv mam qhia nej mus saib rau tom qhov hais tias yuav li cas, nws yog tus dab tsi, yuav saib dab tsi ntawd. Tam sim no nej pom twb nce tau 200 tawm lawm. Ces coj nej mus saib rau tom qhov no. Tus no tab tom yog qhov tus nyiaj Australia thiab nyiaj Nyij Pooj tab tom nce no ces nej yuav thaum nws nqis qis los hauv no nej yuav nce li no ces nej tau thiab. Ces nyob ntawm nej ces tam sim no saib tus nyiaj Amelikas thiab nyiaj Nyij Pooj los nws yeej nce lawm thiab. Ces ho los mus saib tus nyiaj Canada thiab nyiaj Nyij Pooj, ces chim no nws kuj nce thiab. Ces tej zaum nws tseem yuav nce kom siab siab tshaj qhov no los kuj tsis paub. Nyob ntawm yus xav yus ntseeg hais tias yus yuav li cas no ces qhov no chim no kuv twb tau mus yog 280 lawm. Ces nej saib seb yog tias yus txawj yus tsom ncaj lub sij hawm lossis yus txawj los uas saib zoo zoo hais tias yuav ua li cas thiaj tau no ces yus yeej tau tiag thiab. Ces qhov li hnub no kuv ua yav sawv ntxov xwb twb tau yog 1936 thiab 66 xees lawm. Ces qhov no yog qhov yus nrhiav nyiaj online, nws yooj yim thiab nws kuj nyuaj thiab. Yog yus txawj ces yooj yim, yog yus tsis txawj ces nws kuj nyuaj. Ces qhov no yog ib qho qhia rau nej paub tias nws zoo li cas.